Ih zanc mv deix naaiv fatv nyei naaiv, yie mbuo liouh jienv zoux la'jaaih nyim. Normh nzueic gau, benx la'jaaih niouv. Normh nzueic oc. Mv deix la'jaaih naaiv hlo haic nyei, liouh jienv zoux ninh nyim, zoux ninh buonv. Yie mbuo yaac sienv duqv gaeqv la'nqungc aqv, liouh jienv cuotv nyim daaih. Mv diuh tongx hau yaac nzueic gau. Tongx hau aqv. Mbuo nzengc aqv. Ih hnoi gaeqv liuz yaac mv lamh gaeqv, gox nzengc aqv. Daaih mbuoqc naaiv nyanc sen daaih duqv camv-baan haic aqv, nyanc aqv. Liuz ih zanc naaiv yietc zungh i buo naaiv yie mbuo liouh jienv zoux nyim oc. Liouh jienv zoux nyim mv gaeqv aqv. Caux jienv zungh naaiv, zungh naaiv gorqv nzueic sutv aqv. Baac yie mbuo liouh jienv zoux nyim gaax kuaaiv norm hlo sutv aqv oc. Mbetv mbetv nyei naaiv liouh jienv. Zungh naaiv zien domh lai aqv, ninh buonv dongh naaiv zuqc liouh jienv. Mv liouh ih hnoi mbuo yaac mv duqv daaih, gaeqv daaih mv dungx zorpc mv zuqc hnoi. Sen daaih gorngv deix ziux deix yie mbuo nyei nza'hmien maengx zuangx duqv deix lai-jaaix, duqv lai-nqungc yaac duqv nyanc, lai-sui yaac duqv nyanc, haaix nyungc yaac ok nyei. Ih hnyangx aeqv, sun gaeng mbuoqc naaiv hnangv mv maaih aqv, nzengc aqv. Dinh norm wingh aeqv, zorqv mbietv nzengc aqv, fioux nzengc liuz aeqv, duqv geh buangh jiex mbuo muoz-doic ziex dauh, yiem go yiem fatv, dauh dauh yaac maaih fing yaac maaih sokv. Gorngv mingh haaix yaac bun ninh zingx tengx njien-youh, mv tengx dorh nzauh, bun ninh kuh yiem kuh nyanc. Maaih fing daaih ziux, maaih sokv daaih houc, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc longx aqv oc. Mbuo muoz-doic ziex dauh domh nzoih buangh jiex dinh norm clip daaih mv lauh aqv. Hnangv nor yaac mv bei maaih daaih gorngv bun mbuo muoz-doic duqv hiuv. Hello, hello. Muoz-doic gorx-youz, pong-youv ziex dauh, yiem go yiem fatv, mv gorngv yiem haaix norm ziouc dingh, mv gorngv yiem haaix norm guoqv-jaa, mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh dorn, Iu-Mienh sieqv, mv gorngv gox mv gorngv lunx, fingx mbuo Iu-Mienh yaac zeiz, mv gorngv cingx zorngc haaix fingx yaac zeiz. Ih hnoi yie ziux deix gaeqv nyei lai-nqungc, yietc hnyangx sun gaeng duqv morqv maiv i gox caangh laangh ndaauv zangx zaang. Ih hnyangx sun gaeng aeqv, gaeqv duqv deix lai-nqungc daaih, hluqv daaih aqv, zaang nyanc aqv. Daaih nzunc naaiv, gaeqv liuz nzunc naaiv daaih mv maaih gaeqv aqv, benx nyim nzengc aqv, biangh yaangh nzengc aqv, mv maaih aqv. Liuz nor sen daaih, ih hnyangx aeqv, daaih nzengc mbuo naaiv aqv. Ih hnoi gaeqv liuz, mv gaeqv aqv, liuz wuov deix gorn nor daaih, liuz jienv deix zoux nyim nyei, liuz mv liuz wuov deix daaih bieqc fapv-tongv nzengc aqv. Ih naaiv mingh daaih maiv maaih nyungc aqv. Lai-nqungc nyei jauv season nyei ziangh hoc nzengc aqv. Mv gaeqv liuz nor sen daaih bieqc nyutc jorm haic oc. Yie mbuo Stockton duqv ih hnoi jiex daaih naaiv nyutc jorm gau. Liuz nor mv deix naaiv yaac deix gaeqv deix mv deix. Liuz ih hnoi saau gaeqv nzengc nietv nzengc liuz mv maaih aqv oc. Mv gaeqv nyanc gau yaac gaux aqv. Yaac ipv duqv deix lai-sui nor yaac ok nyei. Sen daaih gorngv bun mbuo muoz-doic ziex dauh duqv hiuv. Yie ih hnoi gaeqv liuz, mbuo naaiv gaeqv lai, zuangx lai, i gox ba'hnyangx zuangx daaih, gaeqv daaih. Hlaax jienv gengh zoux gengh duqv nyanc aqv. Lai-sui yaac ipv duqv deix daaih liouc jienv taux dih hnyangx yaac duqv nyanc aqv. Nzengc loh. Lai ga'naaiv zuangx yietc baan yietc baan jiex liuz aqv. Yaac zuangx jienv da'nyeic baan hnangv. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, mbuo mienh naaiv buangv 60 liuz daaih nzengc, mbuo nyei ziangh hoc mv maaih aqv. Mv maaih giepc zaangv gunv aqv. Norm season daaih jiex, daaih benx hnangv jiex gorngv nor, yietc baan yietc baan jiex. Mbuo muoz-doic gorx-youz, mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih maaih njien-youh maaih nzauh, maaih a'hneiv, maaih kuh jatv, maaih nyiemv maaih jatv. Mv hiuv aqv. Ih hnyangx yie mbuo nyei gu'jauv biouv naaiv zuangx duqv dien yie naaiv nor, se daaih hlo jienv daaih liuz, mangc gaax ih hnyangx baac zuangx nitv fatv haic ndau wuov gapv-jaaix nitv jienv janx nyei dorngx. Nyanc liuz ih hnyangx dih hnyangx zuov nqen guangc aqv yaac mv bei. Hnangv nor, gorngv deix bun mbuo muoz-doic diuv, mangc gaax ih hnoi ziangx daaih biouv ndongc haaix nyei nzueic. Nyanc duqv i hnyangx aqv, buo hnyangx aqv, yietc hnyangx biei hnyangx aqv. Gorngv daaih zien waac fai jaav waac. Ih jiex mienh hitv cuotv daaih zoux gong. Mienh lunx nyei aqv, lomh zoux ziangx aqv. Sin camv haic. Yie mbuo naaiv wuov zanc wuom la'fapv juangc jienv daaih. Ih zanc naaiv la'fapv buo hlaax nyieqc cuotv yietc nzunc. Taux 200 nyaanh aqv. Wuom ganh daaih kuaaiv mbiuh, la'fapv ganh daaih kuaaiv mbiuh. yaac daaih kouv nyei. Gorngv bun mbuo maaiz mv duqv ndau, maaiz mv duqv biauv nor. Mbuo nzuonx nyei mienh aah, zoux gong zoux nyungc duqv nzengc aqv. Nyungc ga'naaiv naaiv yaac haic nyei oc. Naaiv สะพาน naaiv. Kouv haic nyei. Gorngv aac, gorngv hnangv nyungc waac naaiv, ih hnyangx naaiv zuangx guaa, zuangx guaa, zuangx boqc. Jaaix se zuangx deix, zuangx nyanc jaaix sui. Ih norm buo norm. Maiv butv zeic aqv. Dien mienh maiv butv zeic zoux naaiv, naaiv haaix nor haih lorz duqv horqc dorn. Muoz-doic aac, dorn daaih tengx mbuo nor. O, longc haaix dorn daaih. Lungh hnoi yaac zuqc zoux, lungh muonz yaac zuqc zoux nor. Haiz, haiz loh, nzauh nyei naaiv. Maiv hiuv deix duqv mbuo loh. Maiv waac gorngv nzauh nyei, hnoi yie biauv hnangv. Mv duqv nyaanh longc. Hnamv samv nzauh samv, hnamv zoqc nzauh zoqc. Nzengc mbuo naaiv wuov doic. Waac gorngv daaih maaih hlang maaih aiv gorngv daaih kuh jatv. Gorngv daaih maaih zuiz mbuo muoz-doic ziex dauh tov zuiz guangc nqoi. Mv dungx hnamv oc. Naaiv yie gunv daaih deix yie zuangx i diuc zungh guaax yie naaiv, zuangx zuqc yie wuov ndiev wuov ndiev, zaqv hnyangx zuangx guaax. Hello, muoz-doic gorx-youz aac, laengz zingh, laengz zingh. A'hneiv duqv buangh doic ih hnoi mbuo mangc yie gaeqv biouv oc. Mangc yie gaeqv biouv gaax. Nor yaac benx naaiv ih hnoi da'pongx youv heuc daaih ceix ninh gaeqv biouv nor. Guaix zorqv yietc i buo biei, biei norm tongv. Zorqv i norm gaeqv jienv mingh ndaangc mangc gaax. Naaiv mbuo muoz-doic gorx-youz aac, lauh deix mv duqv buangh meih mbuo, mv maaih ziangh hoc zoux cuotv nyungc aqv oc. Naaiv ih hnoi yie daaih tengx dauh pongx youv, ga'naaiv nzaaux gaax i norm, nzaaux i norm ninh biouv mangc gaax. Biouv coqv hoc zuoqc deix hnangv. Naaiv, hnangv nor naaiv nzueic nyei lorqc nor naaiv, nzueic nyei baac yie jienv soqv gaeqv hnangv mangc gaax. Hitv deix ninh mbuo gaeqv daaih gaax haih benx longc fai mv benx yaac mv benx aqv. Mv hiuv oc. Liuz nor, mangc jienv yie mingh gaeqv gorngv jienv waac mingh gaax daaih haiz, haiz fai mv haiz yaac mv benx mv hiuv aqv oc. Mbuo muoz-doic aac. Naaiv nor maiv haih gaeqv wuov i taux aqv. Gaeqv nduqc taux hnangv. Gaeqv jienv nduqc taux mingh liuz, mangc gaax taux haaix. Se buatc maaih nzueic deix nyei orqc, biouv aac, buatc maaih nzueic deix nyei. Liuz nor, naaiv mbuo mienh gorngv nor, bungx youh ga'naaiv nzauc jienv mingh. Gaam nyei. Mbuo zoux haaix nyungc naaiv daaih, daaih hnangv nor, laanh tengx laanh, tengx doic. Mbuo mv gorngv maaih nyungc norm zinh nziouv hmuangx ni, maaih nyungc daaih mbuo heuc mienh gorngv, mienh guai bangc nzuih, mienh hungx bangc qaqv. Mbuo doic gorx-youz aac, duqv nqemh caux yie mangc oc naaiv. Mv haih gaeqv biouv niaa naaiv. Biouv maiv gaengh zuoqc benx, se hoc jiez gorn ih hnoi hnangv, oix zuqc pan jienv mingh nyei, oix zuqc pan jienv mingh lorz biouv oc. Mv pan yaac maiv maaih, mv buatc. Daaih hnangv nor. Dauh taux ndaauv daic oc. Gaeqv jienv taux naaiv yaac yie daaih nqaang mingh. Mv maaih gaeqv i taux orqc, gaeqv nduqc taux nduqc taux hnangv. Gorngv nziex nziex mbuo naaiv oc muoz-doic aac. Mangc gaax hitv deix mbuo, hitv deix maaih nyungc nzuonx biauv loh, gaeqv ziangx biouv aqv nzuonx aqv. Mbuo mangc gaax ziouc dingh. Ih hnoi daauh hnoi gaeqv biouv. Mangc naaiv, yie ziux deix, ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh hnangv nor, mbuo maiv liangx maiv ndeic. Maengx naaic sie buangv nzengc. Mv diuh jauv naaiv se busy haic nyei oc. Liuz ninh mbuo ih zanc naaiv ninh mbuo zorqv deix jauv naaiv aengx zaqv njang nzengc aqv. Mangc jienv sie hnoi wuov mv buatc sie, jiex ndau naaic mv buatc maaih lotv oc. Ih zanc Zatv njang nzengc aqv, mangc tong lungh, tong lungh gorn, tong huaav nzengc. Wuov, wuov maengx deix i dauh i hmuangv wuov daaih tengx ninh hnyapv miev naaiv. Deix i hmuangv, i janx-doic oc, tengx ninh mbuo hnyapv miev. Geh, buangh jiex mbuo muoz-doic oc, ziex dauh domh nzoih yiem longx, yiem longx nyanc kuv oc. Gorngv buangh jiex da'nyeic baan, mba'daaih gorx-youz aac, nzuonx loh, 4 mong aqv. Nzuonx biauv, nzuonx biauv mingh nzaaux lengc sin, lorz hnaangx nyanc liuz, zaangc jiuh zaangc louc, sin nziouv haic oc. Sin nziouv haic. Hnoi sin nziouv haic laaix, daaih taux lungh gaengh nangc njang. Ok, laengz zingh mangc oc. Muoz-doic ziex dauh bun mbuo dauh dauh maaih fing maaih zongv, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc wuon daaih mv taux baengc daaih nyei, njien-njien youh nyei, kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Buangh jiex, bye bye oc, mbuo naaiv lomh nzoih.